¿qué quiere decir? Si no quieren que se les esté pegando como a nosotros se nos pegó, pueden echarle poquitito jabón salvo del que les habíamos pedido en un principio. Si no quieren ponerle jabón, está bien. El jabón es para que agarre poquito color y no esté tan pegostioso. Pero si quieren dejarlo así como nosotros lo tenemos ya esponjoso, está bien. Vamos con la segunda receta, que para esto solo vamos a necesitar resistol del Bully de preferencia y jabón salvo. Vamos a empezar echando lo que resta del bote anterior y creo que nada. No sabe poner nada. Vamos a poner el resistol en nuestro recipiente. Como en el anterior les dije, no hay cantidades exactas. Ustedes hacen lo que ustedes quieran. Esponjosísimo. Vamos a poner poquito, no de la misma cantidad porque luego se va a hacer muy líquido. Entonces ya lo tenemos así y empezamos a menearlo. Van a ver que luego que empiezan a revolverlo se va a empezar a como hacer todo en medio y van a seguir mezclándolo hasta que todo se haga una mezcla homogénea. O sea, que no haya restos de resistol o de jabón líquido en el topper o recipiente que estén usando. Si se les empieza a hacer así como a nosotros que no se les pega, le pueden poner poquitito más para que se les despegue del topper o recipiente que estén usando. Al llegar a este punto, que vean que ya no se puede mezclar, lo vamos a agarrar con las manos y vamos a tratar de despegar todo lo que está en el bowl. Y vamos a pasarnos a una superficie, si quieren plana. Ignoren la diamantina que está ahí tirada. Y vamos a ponerle un poquitito más para que no se les esté pegando así como a mí. Van a mezclarlo y se van a dar cuenta que ya está listo cuando deje de pegárseles en las manos, o si tienen en las manos, pues nada más pegan la parte en la que tienen slime así y se les va a ir quitando, así súper fácil. Ya vamos a tener, cuando esté listo, van a ver que el slime ya no se les va a pegar tanto en las manos. O sea, obviamente si le hacen así, sí se les va a pegar, pero se les va a quitar fácil. No tanto como antes. Vengan, escuchen. Y lo más divertido es que puedes estirarlo y volverlo a juntar y puede que truene. Espera, a ver si me sale. Y luego lo juntan y lo aplastan y truenan. ¿Sí escuchan? Esto se debe al que está usando jabón para manos. Si quieren guardarlo que no se les seque, guárdenlo en un topercito con tapa que cierre bien y ya lo van a tener así. Para el tercer slime vamos a necesitar los mismos materiales, pero esta vez para hacer el crunchy slime vamos a utilizar algunas, por ejemplo nosotros vamos a usar estas cositas para hacerlo que haga ruido, como que truene. Pero ustedes pueden usar bolitas de unicel o de estas cositas para hacer pulseras que se llaman chequiras. Bueno, ya. Como dije anteriormente, vamos a necesitar los mismos materiales de antes. Así que vamos a empezar haciendo el slime, el anterior, que fue el segundo, que solo era el simple, no el esponjoso como el primero. Vamos a hacerlo totalmente igual que el anterior. La única diferencia entre este y el otro es que este va a tener piedritas y va a hacer que cada que lo apachurremos o que queramos como desestresarnos, se empiece a tronar o a hacer ruidos con las piedritas. Vamos a seguir mezclando, ya saben hasta qué punto empezar con las manos. Si se les hace más fácil, pueden empezar haciéndolo con
con las manos desde un principio. Pero nosotros empezamos primero mezclándolo porque está muy líquido y ya cuando vemos que ya no la agarra la cuchara, empezamos con las manos. Ahora sí vamos a ver, van a ver que hice un poquito menos, pero bueno, ya. Vamos a hacer así, voy a hacer dos pruebas. Con este voy a hacerlo con las shakiras, que son estas, y con el otro, con este, voy a hacer con estas cositas que están más grandes. Bueno, entonces seguimos amasando. Mi compañera va a empezar a amasarlos. Mientras, vamos a preparar como ya les dije, si se les hace más fácil pueden vaciarlo en un topercito o como ustedes quieran. Vamos a poner así las piedritas, lo que van a poner, y lo vamos a poner encima, así. Vamos a poner varios y para que puedan hacerlo. Si quieren, nosotros vamos a hacerlo con poros chiquitos porque los grandes van a hacer mucho espacio y van a hacer que no haya muchos pequeños. Bueno, a medida que se les vaya secando el slime, se van a ir saliendo las piedritas, pero no se preocupen. Según muchas personas, es más desestresante que el esponjoso, pero en nuestra experiencia decimos que yo creo que el esponjoso está mejor, porque solo necesitamos resistol y crema para afeitar, y si quieren darle color y que no se les pegue tanto, ponerle jabón. Ya quedó así y ven que truena cuando lo aplastamos. Ahora sí ya, vamos a dejar este de lado y voy a pedirle a mi amiga que me preste el otro. Ya lo tenemos aquí. Y en este caso vamos a usar las shakiras, que serían para las cucharas. Si ustedes quieren, yo las tengo aquí combinadas y las pueden echar así todas. O ponerlas en la superficie en la que vayan a poner el slime para que se les haga más, por ejemplo, hacer esto. Así, ponerlo y luego ya empezar a amasarlo y echarle las que le faltan. Así. Ahorita si necesitamos, vamos a ponerle. Voy a juntar todas las que se me regaron aquí en el piso. Y es igual al otro, pero van a ver que están como más pequeñitas las cosas, así que va a tronar como más. ¿Sí ven? Obviamente no está bien mezclado porque sigue pegando, pero ustedes pónganle un poquito más de jabón salvo y luego ya cuando lo tengan bien como el anterior que hice, de las cositas más grandes, ya lo ponen y ya no se les pega. Pero si hicieron este paso y se les sigue pegando, pónganle un poquitito jabón salvo, que al cabo que no va a dañar para nada la receta ni nada, porque es para que no se nos peguen. Van a ver que se va a empezar a pegar poquito, pero si se les llega a secar, si se les empiezan a secar, por ejemplo, este slime, echándole unas gotitas de agua y revolviéndolo así, igual como lo empezamos a hacer, se va a regresar a la normalidad. ¿Por qué? Porque se está secando, entonces ya le ponemos agüita y ya se regresa a la normalidad. Bueno, pues aquí podemos ver que ya tenemos los 3 tipos de slime que les acabo de enseñar a hacer. Estos son 2 porque son 2 tipos de crunchy slime que pueden hacer. Si no, pueden también usar, como ya les dije, bolitas de unicel y cosas por el estilo. Aquí está el slime esponjoso que nosotros les dijimos. Vean cómo se hace. Solo si ven, lo estiran y lo vuelven a juntar y truenan. Y
es el segundo que les enseñé a hacer, que es pues lo normalito, que se puede meter en un globo para quitar el estrés. Y ya sería todo por hoy y hasta la próxima.